Mwani kulikonse kumene mukutiona kapena kutimva kuno ku MBC program imene ya African Parks Corner. Tili kuno ku Nkhotakota Wildlife Reserve. Ine dzina langa ndi Emmanuel Thuwala. Program imene ya African Parks Corner kuno ku MBC timakupatsirani chifuna tikuonetseni mezi kuchitika nkhalango zathu za mdziko muno. Nkhalango zimenezi ndi za ife Malawi amene amatiyendetsera ndi zathu amene African Parks, ndipo nkhalango zimenezi zilipo zinayi mdziko muno. Kuli nkhalango ija ya Liwonde National Park imene ili ku Machinga, komanso kuli nkhalango ija ya Tsetse Wildlife Reserve imene ili ku Chichewa, komanso Mangochi Forest, kudzaso nkhalango ino ya Nkhotakota Wildlife Reserve. Lero ndili kuno ku Nkhotakota Wildlife Reserve. Umefuna kambi kwambiri zambiri za nkhalango ino. Kutimati overview komanso kodi zimachitika nchani mu nkhalangoyi. Program yathu lero ndikhale ndi mkulu wa nkhalango imeneyi, park manager iwowa ndi Mr David Nangoma. Ndifuna kuti iwowa ndifotokozere. Ndakuthokozani kuti mwatilandira kwanu kuno. Zikomo kwambiri. Takulandirani ndithu kuno ku Nkhotakota Wildlife Reserve. Kodi ndichayikulu bwanji nkhalango ino ya Nkhotakota Wildlife Reserve? Nkhalango ino ndi yokwana square kilometer okwana 1800. Tikaendera hectare ndi 1800. Ndi nkhalango yayikulu kwambiri ndi nkhalango zanu zonse zimene mukuyendetsa na African Parks, kapena ino njaying'ono kwambiri? Inoyo ndi yayikulu tikayerekeza ndi nkhalango zitatu zimene tikuziyendetsa. Ya Majete yaying'ono kwambiri ndi Liwonde National Park. Okay. Padakali pano of course kuphatikizana ndi Mangochi Forest Reserve, komabe idakali yaying'ono poyerekeza ndi zina ziwirizi. Yachiwiri yotsatira payenepo ndi Majete Wildlife Reserve, koma inoyo ndiye ndi yayikulu kwambiri. 1800 square kilometers ndi yayikulu kwa basi. Ndi maboma amene ndikuva kuti ili pakati kati maboma angapo? Yes. Ndi ati? Nkhotakota yazungulidwa ndi maboma anayi. Nkhotakota boma inoyo. Yeah. Chaku Zambo kuku chakumapa pang'ono kuli Nchisi. Then mbali inayo kuli Kasungu. Komanso chakumpoto kuli Mzimba. So maboma anayi amene wawa ndi amene azungulira nkhalango ya Nkhotakota Wildlife Reserve. Ndeyo njayikulu ndithu. Tsuna awa kuti vuti awa nda amene akutiyenda m'masowa timatcha kuti atongole. Amene ndi atongole. Akuti tikawapha mukawapha ndi kuti ativutitsa kwambiri. Akuvutisani kwambiri chifukwa kamva fungo lawo lokuti wina wake waphedwa pano. Ndiye ndiphwana. Tisalutsika. Nditose. Ndi Mr Nangoma, ndikutha kuona kuti kamera amene yakutitsatira pa wireless ya MBC Radio 1, tili pafupi ndi malo amene mukuwatcha kuti BOMA. BOMA kamene BOMA kandi pa Chingerezi BOMA timati British Overseas Military yanchani. Ndikamati BOMA ndi chani ku nkhalango nkhani ya conservation? Kunoko tikati BOMA tikutanthauza kuti chimodzimodzi ngati khola. BOMA ndi khola. So ilili ndi khola limene lidamangidwa ndi cholinga choti ndiyesa masiku ambuyomu mwezi wa August, July August, mudamvapo zoti ku Nkhotakota Wildlife Reserve Malawi muno muli ntchito yosamutsa nyama ku Liwonde National Park ndi ku Majete Wildlife Reserve kupita ku Kasungu komanso kuno ku Nkhotakota. Ndiye nyama zija zikatengedwa kumene koko pokazitsitsa timazitsitsira pa BOMA ngati apapa. Kotero kuti pamene tili pano ndi malo amene tinkatsitsira nyama zikamachoka ukoko zikayikidwa m'matraki ndiye kuti zimadzatsitsiridwa malo ngati amene wawo. Mulibe nyama kuno kuti mpaka na muzika pempha kwina chichitika nchani? Okay. Chimene chidachitika kwenikweni ndichionera kuti pa nthawi imene African Parks imatenga ntchito yosamalira nkhalango imene iyi 2015, munkhalango muno munali nyama zochepa kwambiri. Ndiye sazosakwana even 200 or so. Chifukwa ngakhale njovu zimene zinali zochepera about 100. Kotero kuti nkhalangoyi idangokhala ngati nkhalango kumene ya chire, tingati kuti ndi chire lopanda nyama. Koma mbuyomu nkhalango inoyo inali ndi nyama zonse zimene
kumalawi kuno zinkapezeka mikango inaliko, kambuku analiko, njovuzo zinaliko, njati, mbizi ndi zina zambiri zidaliko. Koma pa nthawi nkuti tsopano nyama zonse zinali zitatha. Kotero kuti mchaka cha 2016 kumapita 2017 kuchokera pa 2015 pamene African Parks idatenga nkhalangoyi, after kumanga mpanda wozungulira nkhalango yonseyi, kunali kwabwino kuti tichite restock, pa Chingerezi timatero restocking nkhalango ya Nkhotakota Wildlife Reserve kuti ibwerere m'chimake pamene timayidziwira kuti nkhalango yosamalira nyama zakutchire kunayenera kuti tibweretse nyama zonjezerapo. Kotero kuti mu 2016 2017 kudabwera nyama zosachepera 3,800 nyama zosiyana kuphatikizapo njovu. Ndiye takhala nthawi yonseyi kudzafika chaka chinochi cha 2022 kuli kofunikira benso kuti tinayenera kubweretsa nyama, chifukwa chimene tikuchita kwenikweni ngati African Parks ndi kubwezeretsa, mmene ndafotokozera, kubwezeretsa ecosystem pa Chingerezi, ecosystem ya Nkhotakota Wildlife Reserve pamene inaliri. Koma pakuteropo palinso china chake chimene tifuna tikwaniritse. Ichichi nde chokhudzana kuti malo ano asangokhala kuti ndi osungira nyama, koma adzikopanso alendo, tourism. So chimene tikupanga ndi ku ndingaphatikizirapo kachizungulira kuti we are building a tourism product out of this place. So no, pano tikuona kuti ichi nde muti bomayo. Boma ndi lonse limene mukuonera apapa ndi chikhomo chake cholowera. Ilili ndi khola ndi pa gate apa pa gate. Ndi nyama zimajowera gamuti imabwera apa nkuzojowetsera. Chimene chimachitika tsano, nyama zikabwera ukoko mzima truck zimabweretsa nyama zija. Zimabwera pano nkutembenuka nkuloza apapa, khomo la galimoto lija ndi kuzayika apa. Tikatsegula khomo la galimoto lija, nyama tsopano zimalowa pamene papa nkumapita uko. Kwa izozo zimaona kuti tikutuluka umu tikupita koyera. Chabwino. Ndiye zikalowa apapa zimakalowa tsopano chikhomo chakutsogolo chija nkumalowa tsopano mu nkhalango. Zafika kwawo. Uli tokwera nane sapa? Mutha kukwera. Ndikugwira nichi ndione ndingakwanisa kukwera. Kwerani ndithu. Mukwanisa kukwera amene simukwera. Nditha kukwera. Obwe ndikugwire nidzanja. Ifana ngati ndiwachikulire ine bola ndine nyamata. So pano pa imene nyama zimakhalira pano. Kulowirano chidziko cha uko. Sono zikatuluka mchigalimoto. Ndiye zimafika apa nkungokhala ngati kuti zabulika mu mine zimatulukira mbewa. Yes. Kumbuli kwake. Yeah. Ndiye zimapita kumene kuko. Kumathamanga ukatuluka pamene pajapo. Angofika kuja, kufika koyera kuti komananga kumalo sikuno. Chabwino. So Mr Nangoma, chifukwa chani munamanga kuzungulitsa chonchi? Ichichi ndanena kuti ndi khola. Koma chomangira chonchi ndikuyika kuti nyama zije zisamaone, chifukwa mmene mukuonera ndikuti nyama zije zikatuluka umu siziona kuti uku kulikoyenera kupita, uku kulikoyenera kupita. Cholinga tifuna kuti zikalowe malo awo. Maso awo light ziona kutsogolo kuti. Izipita kutsogolo kuti. Chimene chitachitika kuti apa sinapange chomwechi, chifukwa nyama zija zimakhala kuti zina ndizolusa. Pamakhala anthu apapa. Okay. So kumayenekera kuti tizisonyeze kolowera kuti zisakhale ngati kuti zikubwerera kutseri kwa galimoto. Nthawi zina zimakhala zoti zazungulira mutu, zakwiya. Nde zimadabwa kuti kodi anthu amene akupanga chani. So popanga ichichi timafuna kuti zikamathamanga, cho zimathamanga ndi liwiro koko, zipeze kuti liwiro lija lakathera apopo zisathamange kuti zikafike mpaka zikavulale. Cholinga ndi chofuna kuti zifike mmene zinafikira zabwino,
zisathyole miyendo mwakuti ndiye kuti ichichi chimakhala ngati kuti chikuachinga ndi kuwapatsa mpata wochepa apo kuti zizituluka mwabwinobwino kupita kumene zikuyenera kupita. So bango yusuti munangoyikamo mwangokongoletsa iyayi ali ncholinga choti mukhale kandima zisaone kuwala zisaone kuwala kwakunja zisaone kutali zitha kubalalika ndi kumenya mitengo ndi zina zotera. Koma apapa ndikufuna kuti zifike malo oti zikamafika apa pakhala ngati potina ngati ndi zambiri pakhala ngati potina potuluka zikhala ngati zikutuluka bwinobwino zochepa zifika bwino mmawa mwawo chabwino. Yeah. Ntchito zimenezi munafotokoza kuti mufuna kuti mupange malo ano okhala tourism. What challenge chizungu chichi? We are developing a tourism product. Yes, tourism product. By developing a tourism product, tikunena kuti malai munomo padakali pano nkhalango zimene zikutchuka kuti anthu atha kupitako ndi ukaona nyama kwambiri ndi liwonde ndi majeti. Komano anthu amene ali ku Central Region mwachitsanzo achoke kuno azipita ku liwonde kutali. Amene ali ku Mzuzu achoke ku Mzuzu azipita ku liwonde kutali. Nyikanso mwina nkutali. Koma Nkhotakota ilipo apapa. So cholinga chathu tifuna kuti pamene tikubwezeretsa nkhalango imene iyi kuti ikhale mchimake, tifunanso kuti alendo aziona kuti mpafupi apa tikayang'ana anzathu akulilongwe only about 250 kilometers away, about 2.5 hours ali kuno. Anzathu aku Mzuzu ali kuno, malo osavuta kufika. Komanso kuphatikiza apopo kuli mwayi wonena kuti afika anthu alendo nkukaona nyama zakutchire, komanso aphatikiza kukaona nyanja. So this is tingane kuti it will be a tourism magnet imene mukachuluka nyama munomo anthu adzakhala ndi chifukwa chokwanira chonena kuti tipita ku Nkhotakota chifukwa tikaona zonse ziwiri. Yes. Ndimene program yathu soni zikaduka pano ndekuti zimakhala kuti zikupita kuchire kutsapano nyamazo uku ndi basi simazidabadiranso basi uku sitilabadiranso. Kulabadira kwake nkonena kuti ifeyo tsopano tili pa ntchito choonetsetsa kuti mkati mwa nkhalangomu muli chitetezo chokwanira. Chifukwa chimene chidapangitsa mbuyomu kuti nyama zithe ndi mkhalidwe wanthu wosaka ndi kumapha nyama. Koma iyi ndi nkhalango yoteteza nyama zakutchire. Sikuyenera munthu kuti alowe adzaphe nyama pachifukwa china chilichonse, kupatula mwina mwachilolezo kuti ngati boma lanena kuti okay munthu atha kuloledwa chifukwa malamulo amene alipo. Koma sipadakali pano kuti nkhalango iyi yakwanire kuti atha kuchita issue ma license a trophy hunting. Ikadzakwanira nthawi imeneyoyo boma lidzakhala ndi mwayi wonena kuti tikutsegulira trophy hunting. Ndi tourism side of things yosamalira nyama zakutchire, chifukwanso ndi njira imene bomanso limapezera ndalama zambiri. Kuti munthu aphe mwachitsanzo insa ali ndi license yoti aphe insa ndi ndalama zambiri kuposa kuti nyama imene jayo akayiphe munthu amene akuchita pochi. Ndalama zimenezo zimuthandiza munthu amene ali kunja mosazindikira, koma zimuthandiza munthu amene aliyense m'Malawi malinga ndi ntchito zimene boma limagwira, ma services amene imachita provide, koma insa yaying'ono. Mr Nangoma, tikuona amene akutitsata pa kanema kuna kanyumba ngati kasamahati choncho ndi kamagwira ntchito yanji kufunikira bwanji? Kanyumba kamene kaka tidakhazika apapa ndi cholinga choti pali anthu amene amabwera kuno osiyanasiyana. Ena amafuna kuti aziyenda akhali ndi nthawi yoyenda mu nkhalangomo kuona mene geography ilili ndi zina zotero. Koma ena amabwera kuti akaone mwina mbalame. Okay? Ndi amayenda mchire muja. Anthu amabwera kudzaona zosiyanasiyana.
amene amafuna kuti ifeyo sikwenikweni kuti tinke tiyenda kutali koma tikungofuna tione nyama, sitifuna kuyenda kwambiri. Kanyumbaka kakupereka mwayi woti munthu atha kulowa mmene mujamo, kaya ndi gulu la anthu atha kukhala muli mabenchi mmene mujamo, ndikungokhala phe. Malo awa mukuwaona ukuwa timanena kuti ndi artificial water hole. Tidapanga mwadala kuchita create malo oti aziyitanitsa nyama zija kuti zizabwera nkumamwa. Kunanga ndi madzi ndi pophera ludzu apa mpophera ludzu nyamazo. Yeah. So zikamabwera apa iwo cholinga ndichoti tiukamwa madzi. Koma kwa alendo athu amene mabwera kudzaona nyama akudzazionera pomwepa zonse za mtundu osiyanasiyana, moti pamene papa mabwera nyama almost zonse osati almost koma nyama iliyonse yofuna kumwa imafuna kumwa madzi. Ndikuti akuphera mbalame ngati 20 ndi mwala umodzi pokhala mkanyumba kameneka. Ndiye ndikuona so izo za muri zimakoneka ngati za black blue ndi green kamena blue. Black blue Ndi yani zimezi? Awa timati matsetse targets. Kunoko tili ndi nchenche zija timazicha Tsetse Flies. Zakaliwodzera. Zimapeka pamene nakaliwodzera. Yeah, amene zimene zicha. Samale tusitidwala muno. Iya isi mudwala. Ndipo anthu asachite mantha kuti tikapita ku Nkhotakota Wildlife Reserve tikadwala ucheni chifukwa kafukufuku akutisonyeza kuti mwa matsetse fly 100 mwina 5 wokha ndamene angathe kupereka matenda akaodzera. Komanso kuphatikiza apopo sikuti munthu akafika kunoko amalumidwa, ena amatha kufika ndithu ndikuyenda monse mmene osalumidwa nkomwe. So sikuti ndikochita kuopsa, sikuti zikhale chiopsezo. Ngakhale ifeyo mastafu athu amakhala kunoko kugwira ntchito timakhala mpaki momuno, koma onse ma staff members tili ndi timanena kuti regular screening yatsetse ucheni ya matenda amene koma chiyambire ni sidapezepo kuti wina waife wadwalapo. Ndi chani chimachitika nchani pa nsalu imene? So nsalu iyi mukaiona insect na iliyonse kachirombo kena kalikonse kouluka kama kalanga kuti kakuyitanidwa kapena tili kama sonthokera makalaza amene wawa blue black uzimaona kwambiri makala amene yes. White sikwenikweni ucheni green sikwenikweni chani koma blue black zima itanidwa kwambiri. Ndiye chimene chimachitika chifukwa choti taika nsalu iyi imakhala yoti ili ndi mankhwala timayika imakhala ya mankhwala amapha tiziromboto ikangofika apapa ndikutera iyo iziganiza kuti ndikufuna ndikalume munthu kapena chinyama, ikafika nkutera malo awawa ndiye kuti mankhwalacha akangogwira iyeyo basi kafa kauluka apapa sikuti tingaone akashembewa apapa ya koma kama uluka koma sikapita patali kafa. So cholinga ndifuna kuchepetsa chiwerengero cha mene akashembewo kapena Tsetse Flies zilili munkhalango muno. So kama phanyama iliyonse youluka kaya gulugufe kaya kuli ndikoyipa not at all kwenikweni ife tikutsata kashembe atongole sadera apa atongole sadera apa yes. No, mwina mamaliza programu yathu ya lero ya African Parks Corner ndotani Mr Nangoma? Mau anga omaliza ndionera kuti nkhalango ya Nkhotakota Wildlife Reserve padakali pano ili yanyamuka tingatero chichewa chake chichewa cha masiku anochi pano pa Nkhotakota Wildlife Reserve ndi malo ona kuti muzaka zochepa zimene zikubwerazi anthu ayembekezere zinthu zabwino kuchokera kunkhalango ya Nkhotakota zabwino in terms kunena kuti akabwera kunoko chifukwa even before kubweretsa nyama zikunoko izi zimene tangobweretsa kumene anthu ankakhala kudandaula kuti koma tikafika ku Nkhotakota Wildlife Reserve sitimaonako nyama sitimaona zambiri and so on mwina timangobwera kumene koma panopa
amalawi amene akubwera kunoko, even ma international tourists amene adafikapo kale kunoko, akamachoka akupereka feedback yonena kuti Nkhotakota Wildlife Reserve ikubwera, ikuphukira, kotero kuti nyama zimene tabweretsazi tili nchiyembekezo kuti zikamankira zikuberekana zikhala zikufalikira monse mmene kuti mmene ndafotokozera kale zaka 5 zikubwerazi. Panopa zayamba kale, anthu akumaona nyama, anthu asakhale mchikayiko konse, azibwera chifukwa nyamazo zikuoneka pafupi, koma pa zaka 5 zikhala zoti paliponse zikuyenda. Yeah. Kwambiri amenewo ndi park manager kuno ku Nkhotakota Wildlife Reserve, Mr David Nangoma, amene amatikampena programu yathu ya lero ya African Parks Corner kuno ku MPC, makamaka nkhani ya overview ya malo ano, komanso makamaka pano tinakhala pa BOMA pano pamene nyama zimatulukira nkumalowa malu kitchen yawo nchilemu ndikumakacheza ndazinzawo. Nde malo ake ndi ano pa BOMA imene timapalizira programu yathu ya lero ya African Parks Corner imene makufikani kuno ku MBC cholinga chofuna kuonetsani zimene zikuchitika nkhalango zathu zikuluzikulu zimene amatekanira ife amalawi anzathu amene African Parks, nkhalango zimene zindi ya Majete Wildlife Reserve, komanso nkhalango ya Liwonde, Mangwaji Forest. Kumalero tali kuno ku Nkhotakota Wildlife Reserve imene timacheza ndi mkulu wa nkhalangoyi amene ndi David Nangoma, amene amatifotokozera zambiri za nkhalango ino. Pada tsiku lina ndine mzanu wa Ntchire, dzina langa ndi Emmanuel Thuwala. Mwakoma nonse. It's goodbye.